Roedd y dynion yn y rownd go gynderfynol heddiw, yn erbyn yr Ariannin, ac o'n edipin o sŵn gan y cefnogwyr cartref. Ond, roedd y dynion am gario mlaen fel nathyn nhw ddoe. Sean Miles yn bylchu, yn dangos i gyflymder, a bron iawn i'r Ariannin i ddalo. Ond na, oedd o'n fynd yr holl ffordd, y cais cyntaf yn yr ail ddiwrnod i Gymru. Ac yn sydyn iawn fe ddaeth yr ail, Andrew Healy yn meddwl yn sydyn ac yn defnyddio ei bwer i groes y llinell. Ac os yna unrhyw un efo digon o brofiad yn y game saith Bob Ochr, y dyn yma ydi o Wes Pooley yn cymryd ei amser yn y cefn, yn gweld y gwagle ac yna mynd yr holl ffordd i'r linell gais. Ac os welsoch chi'r uchafbwyntiau ddoe, da chi'n reit gyfarwydd efo hyn. Cymru yn syth o'r ail ddechreuad yn mynd yr holl ffordd. Joe Yates yn dal ac yn gorffen. Yn yr ail hanner, dim ond un cais i Gymru, Ryan Shalish ar yr ochr bella. Y Cymru yn curo 25-5 a mewn i'r rwndiau cynderfynol. A gêm gyfarwydd unwaith eto i'r Cymru, Lloegr yn y rwndiau cynderfynol. A symudiad slick gan y Cymru yn defnyddio digon o ddynion, gan gynnwys Fulton yn cario'n effeithiol, Johnny Hughes yna yn pigo'r bel i fyny dda, a Sam Dukes yn croesi eto. A gyda Cymru dim ond 2 bwynt ar y blaen, meddwl sydyn gan Ryan Shalish o'r gig gosb yn croesi'r linell. A gyda'r gloc yn goch a'r gwen ar wyneb y Cymru, Wes Pooley yn rhoi'r bel allan ar Cymru yn y rownd derfynol unwaith eto am yr ail dro. Y sgôr terfynol, Cymru 14, Lloegr 5. Fydd Cymru yn chwarae Awstralia yn y ffeinal.